ramasse un temps nettoyer le foot deep. On appelle quoi? Le PHP. C'est des livres. Hein? C'est des livres. Bon, là c'est fini. Ramos vient de changer le foot deep. Le foot deep, en français c'est quoi? Comment on appelle ça en français? Le pied de... C'est des livres. Le pied de livre. Bon là je regardais ça. Foot deep. He just changed the foot deep. Alright, so here are my friends over here. I'll keep cleaning. I need to change my hat. Je vais peut-être changer mon chapeau parce que on fait l'Afrique. Fric, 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 c'est la France-Afrique. C'est Tintin au Congo, la magouille à gogo. On dit fric, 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 c'est ça la France-Afrique. Les mallettes et les gengombolés ont mis l'Afrique KO. Fric, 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 c'est la France-Afrique. C'est Tintin au Congo, la magouille à gogo. Le président, cette aliénation n'est plus acceptable. Les présidents africains, on va la route à la why? L'Afrique doit se réveiller. Why? Les Africains vont se révolter. L'Afrique doit se réveiller. Les Africains vont se révolter. La relation cheval-cavalier, cette relation ne doit plus durer. La relation cheval-cavalier, cette relation ne doit plus exister. L'Afrique doit se réveiller. Les Africains vont se révolter. L'Afrique va se réveiller. Les Africains vont se réveiller.
So you see, I'm trying to clean up all the mess that there is. Je suis en train de nettoyer tout ce que je peux nettoyer pour garder la ferme propre. Biosecurity, you always have to keep clean. On doit toujours garder propre. Donc voilà ce qu'on peut faire pour aujourd'hui. Et puis bon, allez, je reviens. I'll come back to you. This is what we could do for today. On the next video, we'll do some of the other stuff. L'autre vidéo, on va faire autre petite chose. Hein? Vous arrivez, hein? Ok, moi je suis là. Je vais parler aux poules. Là, j'ai nettoyé dans l'autre magasin. Now I'm sweeping in our storage room. Make sure all this is done. Guys, what's going on, man? Guys, what's going on? Les gars, qu'est-ce qui se passe? Hein? Je dois nettoyer, vous faites la saleté, je dois nettoyer. You guys make a mess, I have to clean up. So, rien de chiant. C'est tranquille. Bon les gars, là je vais nettoyer autour du poulailler. Ça me donne l'impression que les gars ne nettoient pas autour. Balayer. C'est la troisième fois que je vais nettoyer in 2 weeks. So, c'est en 2 semaines, donc c'est propre maintenant. Donc je pense que c'est un meeting qu'on va avoir avec l'équipe. Et apprécier ça. So guys, I've just finished cleaning, ça va? I just finished cleaning the chicken coop, the hen house around, sweeping around. This is the 3rd time that I've swept in almost 2 weeks. It seems like the guys are not sweeping, so this is the conversation I'm going to have with them to make sure all the way around it's clean. So yeah, you saw my small operation that I run here in Africa. I'm here for 4 weeks. My wife is going to join me here next week, and then we're up to Togo. Vous avez vu l'opération que j'ai ici, une petite opération de poules. Je suis ici pour 4 semaines, et puis je pars, et ma femme va me joindre aussi dans 2 semaines. Et puis on part à Lomé, au Togo, pour voir les opportunités là-bas, quoi, qu'on peut faire. Je mets mes chapeaux. Take me this heart. C'est chaud. Donc voilà un peu. This is a small operation. It is small, but it is something. L'opération elle est petite, comme vous avez vu, petite ferme. Les lunettes, c'est chaud, hein? It's a small operation, as you can see, but it's growing. We've been here just a little over a few days. On Friday, I think we hit 48 weeks. I'm going to make a video in which I'm going to talk about some issues that we ran into. Ça fait peut-être 48 semaines qu'on est là. Et je vais faire une vidéo sur laquelle je vais vous expliquer un peu quelques soucis qu'on a eu. Et abonnez-vous sur la chaîne. Hein. Make sure you subscribe. Like, comment, subscribe, okay? And make sure you hit the notification bell so you receive all the videos that we put out. Aimez, partagez, likez, et puis abonnez-vous sur la chaîne. N'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification, comme ça vous allez recevoir les vidéos qu'on va faire, quoi. Donc je vais faire une vidéo, comme je suis en train de dire, où je vais vous expliquer les challenges qu'on a eu. Et puis vous allez peut-être nous donner quelques idées, quoi. C'est chaud, j'ai chaud,
I'm going to make a video, like I said. I'm going to go over some of the issues, some of the small issues that we ran into that has dropped our production, notre production a baissé. Et bon, maintenant, on entend revenir. Right now, we are coming back up, so we're doing something. Yeah, you can tell me how should we address that. I'm going to make that video just right after this video. I'm going to talk about that. Juste après cette vidéo, je vais parler de quelques situations que nous avons. Allez, pour le moment, on fait peace out, les gars.